señor, es cosa hecha. El alma del buen don Diego puede a mi ver con sosiego reposar muy satisfecha. La obra está rematada con cuanta suntuosidad su postera voluntad dejó al mundo encomendada. Y ya quisieran par 10 todos los ricos que mueren, que su voluntad cumplieren los vivos, como esta vez. Mas ya de marcharme es hora. Todo corriente lo dejo, y de Sevilla me alejo al despuntar de la aurora. Mármoles que mis manos pulieron con tanto afán, mañana os contemplarán los absortos sevillanos. Y al ver de este panteón las gigantes proporciones, tendrán las generaciones la nuestra en veneración, mas yendo y viniendo días, se hundirán una tras otras. Mientras en pie seguiréis vosotras póstumas, memorias mías. Oh, frutos de mis desvelos, peñas a las que yo animé, por quienes arrostré la intemperie de los cielos. ¿Qué forma y se os dio? Vaya a perderos de vista. Velad mi gloria de artista, pues viviréis más que yo. ¿Más quién llega? ¿Caballero? Dios le guarde. Perdonad, mas ya es tarde y... Aguardad un instante porque quiero que me expliquéis. ¿Por acaso sois forastero? Años ha que falto de España ya. Y me chocó al ver al paso cuando a estas verjas llegué. Encontraba este recinto enteramente distinto de cuando yo lo dejé. Te lo creo. Como que este era antes un palacio y hoy es panteón, el espacio donde aquel estuvo puesto. El palacio hecho panteón. Tal fue de su antiguo dueño la voluntad, y fue empeño que dio al mundo admiración. ¿Y me la podéis relatar? Es una famosa historia a la cual debo mi gloria. Sea. Os la voy a relatar. Decid pues, me tenéis impaciente. Oíd. Habitó esta ciudad y este palacio heredado un varón muy estimado por su noble calidad. Don Diego Tenorio. El mismo. Tuvo un hijo este don Diego, peor 1000 veces que el fuego, un aborto del abismo. Un mozo sangriento y cruel, que con tierra y cielo en guerra, dicen que nada en la tierra fue respetado por él. Quimerista, seductor y jugador con ventura. No hubo para él segura vida, ni hacienda, ni honor. Así le pinta la historia. Y si tal era, por cierto, que obró cuerdamente el muerto para ganarse la gloria. Pues ¿cómo, bro? Dejó entera su hacienda al que la empleara en un panteón que asombrara a la gente venidera, más con condición que dijo que en él se enterraron los que a la mano cruel sucumbieron de su hijo. Y mirad de alrededor los sepulcros de los más de ellos. ¿Y vos sois quizás el conserje? El escultor de estas obras encargado. ¿Y las habéis concluido? A un mes. Más me he detenido hasta ver este mercado colocado en su lugar, pues he querido impedir que pueda el vulgo venir a este sitio a profanar. Bien empleó sus riquezas el difunto. Ya lo creo. Mirad de ahí. Ya le veo. ¿Le conocisteis? Sí. Piezas son todas muy parecidas y a conciencia trabajadas. Cierto que son extrematas. Yo quise poner también la estatua del matador entre sus víctimas, pero no pude a mano saber su retrato. Un Lucifer dicen que era el caballero don Juan Tenorio. Muy malo. Mas como pudiera hablar, mucho le había de abonar la estatua de don Gonzalo. ¿Le conocisteis? Mucho. Don Diego la abandonó desde luego desedándole. Ha sido para don Juan poco daño ese, porque la fortuna va tras él desde la cuna. Dicen que ha muerto. Es engaño. Vive. ¿Dónde? Aquí, en Sevilla. Y no teme que el furor popular... Su valor no ha echado el miedo, Semilla. Mas cuando vea el lugar en que está convertido ya el solar que suyo ha sido, nos hará en Sevilla estar. Antes ver tendrá fortuna. En su casa reunidas, personas de él conocidas, puesto que no odia a ninguna. ¿Queréis que ose aquí venir? ¿Por qué no? Pienso que a mi ver que donde vino a nacer, justo es que venga a morir. Y pues le quitan su herencia para enterrar a estos bien. A él es muy justo también que le entierren con decencia.
Solo está prohibida en este panteón la entrada. Trae don Juan muy buena espada y no sé quién se lo impida. Jesús, tal profanación. Hombre, es don Juan que a querer volverá a hacer el palacio encima del panteón. ¿Tan audaz ese hombre es que aun los muertos se atreve? ¿Qué respetos gastar debe con los que tendió a sus pies? ¿No tiene conciencia ni alma ese hombre? Tal vez no. Que al cielo una vez llamó con voces de penitencia. Y el cielo en trance tan fuerte, allí mismo le metió que a 2 inocentes dio para salvarse la muerte. ¡Qué monstruo, supremo Dios! Podéis estar convencido de que Dios no le ha querido. Tal será. Mejor que vos. ¿Quién será el que don Juan abona con tanto brío? Caballero, a pesar mío, como aguardándome están. Idos pues, enhorabuena. He de cerrar. Pues no cerréis y marchaos. ¿Mas no veis? Veo una noche serena y un lugar que me acomoda para gozar su frescura. Y aquí he de estar a mi holgura si pesa Sevilla entera. ¿Si acaso padecerá de locura de varíos? ¡Ya estoy aquí, amigos míos! No lo dije, loco está. ¿Qué es esto? ¿O es ilusión de mi vista o a doña Inés, el artista aquí representa, creo? Sin duda. ¿También murió? Dicen que de sentimiento, cuando de nuevo al convento abandonada volvió por don Juan. ¿Y yace aquí? Sí. ¿La visteis muerta vos? Sí. ¿Cómo está? Por Dios que dormida la creí. La muerte fue tan piadosa con su cándida hermosura que la envió con la frescura y las tintas de la rosa. Mal la muerte podría deshacer con torpe mar el semblante soberano que un ángel envidiaría. Cuán bella y cuán parecida su efigie en el mármol es. Pudiera, doña Inés, volver a darte la vida. ¿Es obra del cincel vuestro? Como todas las demás. Pues bien merece algo más un retrato tan maestro. Más caballero, ¿qué me veis aquí? ¿No lo veis? ¿Más por qué razón? Porque quiero yo que os acordéis de mí. Mirad que están bien pagadas. Así lo estarán mejor. Más caballero, vamos de aquí, que las llaves entregadas aún no están y mañana he de partir de aquí. Pues entregádmelas a mí y marchaos desde ahora. ¿A vos? ¿A mí? ¿Qué dudáis? Como no tengo el honor. Acabad, escultor. Si el hombre que al menos usáis supiera. En los cielos, dejad a don Juan Tenorio velar el lecho mortuorio en el que duermen sus abuelos. ¡Don Juan Tenorio! Yo soy. Y si no me satisfaces, compañía juro que haces a tus estatuas desde hoy. Tomad. No quiero la piel dejar aquí entre sus manos. Ahora que los sevillanos se las compongan con él. Mi buen padre empleó en esto entera la hacienda mía. Hizo bien. Yo al otro día la hubiera una carta puesto. No os podéis quejar de mí, vosotros a quien maté. Si buena vida os quité, buena sepultura os di. Magnífica es en verdad la idea del panteón. Y siento que al corazón le halaga esta soledad. Hermosa noche. Ay de mí. Cuántas como esta tan puras, en infames aventuras desatinado perdí. Cuántas al mismo fulgor de esa luna transparente ronqué a algún inocente la existencia o el honor. Sí. Después de tantos años, cuyos recuerdos me espantan, siento que en mí se levantan pensamientos en mí extraños. ¿Acaso me los inspira donde mora esa sombra protectora que por mi mano respira? Mármol que en doña Inés, en cuerpo sin alma existe. Deja que el alma de un triste llore un momento a tus pies. De azares mil a través, conservé tu imagen pura. Y pues la mala ventura te asesinó de don Juan, contempla con cuánto afán vendrá hoy a tu sepultura.
En ti nada más pensó desde que se fue de ti. Y desde que huyó de aquí. Solo en volver meditó. Don Juan tan solo esperó de doña Inés su ventura. Y hoy, en pos de su hermosura, vuelve el infeliz don Juan. Mira cuál será su afán al dar con tu sepultura. Inés de mi vida, si esa voz con quien deliro es el postrimer suspiro de tu eterna despedida. Si es que de ti desprendida llega esa luz a la altura y hay un Dios tras esa anchura por donde los astros van. Dile que mira a don Juan llorando en tu sepultura. Este mármol sepulcral adormece mi vigor. Mi sentir creó enredor un ser sobrenatural. ¡Mas cielos! El pedestal no mantiene su escultura. ¿Qué es esto? ¿Aquella figura fue creación de mi afán? No. Mi espíritu, don Juan, te aguardo en mi sepultura. Inés, sombra querida, alma de mi corazón, no me quites la razón si me has de dejar la vida. Yo soy doña Inés, don Juan, que te oyó en su sepultura. ¿Qué vives? Para ti. Mas tengo mi purgatorio en ese mármol mortuorio que labraron para mí. Yo, a Dios mi alma ofrecí, en precio de tu alma impura. Y Dios, al ver la ternura con que te amaba mi afán, me dijo: espera a don Juan en tu misma sepultura, pues quieres ser tan fiel a un amor de Satanás. Con don Juan te salvarás, o te perderás con él. Por él, vela. Mas si cruel te desprecia tu ternura, y en su torpeza y locura sigue con bárbaro afán, llévese tu alma, don Juan, de tu misma sepultura. Cielos, ¿qué es lo que escuché? ¿Hasta los muertos así dejan sus tumbas por mí? Asombra, delirio fue. Mi mente la forjé. La imaginación le dio la forma en que se mostró. Y ciego vine a creer en la realidad de un ser que mi mente fabricó. Pasad y desvaneceos. Pasad siniestros vapores de mis perdidos amores y mis fallidos deseos. Pasad vanos devaneos de un amor muerto al nacer. No me volváis a traer entre vuestro torbellino ese fantasma divino que recuerda a una mujer. Estos sueños me aniquilan. Mi cerebro se enloquece. Y esos mármoles parece que estremecidos vacilan. Sí, sí, sus bustos oscilan. Su vago contorno medra, pero don Juan no se arredra. ¡Alzaos, fantasmas vanos, y os volveré con mis manos a vuestros lechos de piedra! No, no me causan pavor vuestros semblantes esquivos. ¡Jamás! Ni muertos ni vivos humillaréis mi valor. Yo soy vuestro matador, como el mundo es notorio. Si en vuestro alcázar mortuorio me aprestáis venganza fiera, daos prisa. Aquí está don Juan Tenorio. ¿Don Juan Tenorio? ¿Qué es esto? ¿Quién me repite mi nombre? ¿Veis a alguien? Sí, allí hay un hombre. ¿Quién va? Él es. Yo pierdo el seso con la alegría, don Juan. Señor Tenorio. Apartaos, vanas sombras. Reportaos, señor don Juan. Los que están en vuestra presencia ahora no son sombras. Hombres son. Y hombres cuyo corazón vuestra amistad atesora. A la luz de las estrellas os hemos reconocido y un abrazo hemos venido a daros. Gracias, centellas.
Don Rafael. ¿Mas qué tenéis? Por mi vida que os tiembla el brazo y está vuestra faz descolorida. La luna tal vez lo hará. Mas, don Juan, ¿qué hacéis aquí? ¿Este sitio conocéis? ¿No es un panteón? ¿Y sabéis a quién pertenece? A mí. Mirad a mi alrededor y no veréis más que amigos de mi niñez o testigos de mi audacia y mi valor. Pero os oímos hablar. ¿Con quién estabais? Con ellos. Venís a una escarnecella. No. Los vengo a visitar. Mas un vértigo insensato. La mente me asaltó. Un momento me turbó. Y a fe que me dio mal rato. Esos fantasmas de piedra me amenazaban tan fieros que a mí acercado no veros pronto. Os arregla don Juan como los villanos el temor de los difuntos. No a fe. Contra todos juntos tengo aliento y tengo manos. Si volvieran a salir de las tumbas en que están, a las manos de don Juan volverían a morir. Desde aquí en adelante, sabed, señor capitán, que yo soy siempre don Juan y no hay cosa que me espante. Un vapor calenturiento, un punto me fascinó, centellas. Así a paso. Cualquiera duda un momento. Es verdad. Vamos de aquí. Vamos y nos contaréis cómo a Sevilla volvéis tercera vez. Lo haré así, si mi historia os interesa. Y a fe que hoy se merece, aunque mejor me parece que lo oigáis en sobremesa. ¿No opináis? Como gustéis. Como gustéis. Pues bien. Cenaréis conmigo y en mi casa. Y digo, no es cosa de que dejemos algún huésped con nosotros. No hay gato encerrado. Si apenas he llegado. No habrá allí más que vosotros esta noche. Y no habrá tapada que en algún plantón demos. Los tres solos cenaremos. Digo, si en esta jornada no quiere igualmente ser alguno de estos. Dejad tranquilo, don Juan, a los que con Dios están. Hola. Parece que ahora sois vos el que teméis y mala cara ponéis a los muertos. Mas por Dios que ya que de mí os burlasteis cuando me visteis así, en lo que penda de mí os mostraré cuánto rasteis. A poder ser, estad ciertos que cenaréis con los muertos y os los voy a convidar. Dejaos de esas quimeras. ¿Duda mi valor ponerme cuando hombre soy para hacerme platos de sus calaveras? Yo a nada tengo pavor. Comendador, tú eres el más ofendido. Mas si quieres, te convido a cenar, comendador. Que no lo puedes hacer, creo, y es lo que me pesa. Mas por mi parte en la mesa te haré un cubierto poner. Y a fe que favor me harás, porque podré saber de ti si hay más mundo que el de aquí y otra vida en la que, a decir verdad, jamás creí. Don Juan, eso no es valor. Locura, delirio es. Como lo juzguéis mejor, yo cumplo así. Vamos pues. Vamos. Lo dicho, comendador. Tal es mi historia, señores. Pagado de mi valor, quiso el mismo emperador dispensarme sus favores. Y aunque oyó mi historia entera, dijo: hombre de tanto brío bien merece el amparo mío. Vuelva a España cuando quiera. Y heme aquí en Sevilla ya. ¿Y con qué lujo y riqueza? Siempre vive con grandeza quien hecho a grandeza está. A vuestra vuelta. Le vamos. Vamos. Venga. Lo que no acierto a creer es como llegando ayer ya establecidos hallamos. Fue al adquirirme tal casa con tal boato, porque se vendió a barato para pago de acreedores. Y como al llegar aquí desheredado me hallé, tal como está la compré. Amueblada y todo. Sí, un necio que se arruinó por una mujer vendióla. Y vendió la hacienda sola. Y el alma al diablo. Murió. De repente. Y como la justicia, que iba a hacer de cualquier modo, pronto despacho de todo, viendo que yo su codicia saciaba, pues los dineros ofrecía dar al punto, cedióme el caudal por junto y estafó a los usureros. ¿Y la mujer qué fue de ella? Un escribano la pista le siguió, pero fue más lista y escapó. Moza. Y muy bella.
Entrar hubiera debido en los muebles de la casa. Don Juan Tenorio no pasa moneda que se ha perdido. Casa y bodega he comprado. Dos cosas que no os asombre. Pueden bien hacer a un hombre vivir siempre acompañado, como lo puede mostrar vuestra agradable presencia, que espero que con frecuencia me hagáis ambos disfrutar. Nos haréis honra inmensa. Y a mí vos, Yuti, Señor, pon vino al comendador. Don Juan, ¿aún en eso piensa vuestra locura? Sí, a fe, que si él no puede venir, de mí no podréis decir que en ausencia no le honré. Creo, Tenorio, que vuestra cabeza va menguando en fortaleza. Fuera a mí contradictorio y ajeno a mi dalguía, a un amigo convidar y no guardarle el lugar mientras que llegar podría. Tal ha sido mi costumbre siempre, y siempre ha de ser esa. Y el ver sin él la mesa le da en verdad pesadumbre, porque si el comendador es difunto, tan tenaz como vivo, es muy capaz de seguirnos el humor. Brindemos a su memoria y más en él no pensemos. Sea, A que Dios le dé su gloria. mas yo que no creo que haya más gloria que esta mortal, no hago mucho en brindis tal, mas por complaceros, vaya. Y brindo a Dios que te dé la gloria, comendador. Mas, ¿llamaron? cierto. ¿De quién? ¿Quién va allá? A nadie veo y nadie responde. Algún chusco. Algún menguado que al pasar habrá llamado sin mirar siquiera dónde. Pues tierra y sirve licor. Mas, ¿llamaron otra vez? Pues sí. Vuelve a mirar. Pardieza nadie veo, señor. Pues por Dios que del bromazo quien es no se ha de alabar. Chuti, y vuelve a llamar, suéltale un pistoletazo. Otra vez. Cielo, ¿Qué pasa? que esa aldabada postrea ha sonado en la escalera y no en la puerta de la casa. ¿Qué dice? ¿Qué dice? No más que lo que es cierto, que dentro de la casa llamaron. ¿Qué os ha dado? ¿Pensáis ya que sea el muerto? Mis armas cargué con bala. Chuti, sal a ver quién es. ¿Oísteis? Por San Ginés, que eso ha sido en la antesala. Ya entiendo. ¿Habéis vosotros mismos dispuesto esta comedia, supuesto que lo del muerto sabéis? Yo os juro, don Juan, Y yo. Viera en ello el más topo. Y apuesto a que este galopo los medios para ellos dio. señor don Juan, escondido algún misterio hay aquí. Llamaron otra vez. Y ya en el salón ha sido. Ya. Mis llaves en manojo habréis dado la fantasma. Y que entre así no me pasma. Mas no saldrá vuestro antojo. Y me han de impedir cenar vuestras falsas desdichadas. Ya están las puertas cerradas. Ahora el coco para entrar tendrá que echarlas al suelo. Y en el punto que lo intente, que con los muertos se cuente y apele después al cielo. ¿Qué diablos? Tenéis razón. Pues, ¿no temblabais? Confieso que en tanto no di en eso, tuve un poco de aprensión. ¿Declaráis, pues, vuestro enredo? Por mi parte, nada sé. Ni yo. Pues yo volveré contra el inventor el miedo. Sigamos con la cena. Vuelva cada uno a su puesto, que luego sabremos de esto. Tenéis razón. Cariñena, sé que os gusta, capitán. Como que somos paisanos. Quered a los sevillanos, don Rafael. Habéis, don Juan, dado a entrambos por el gusto. Mas, ¿con cuál brindaréis vos? Yo haré justicia a los dos. Vos siempre estáis en lo justo. Sí, a fe. Bebamos. Beba. Por Dios que me es pesada la broma ya. Veremos quién asoma mientras en la mesa estamos. ¿Y tú qué haces ahí, Bergante? Listo, trae otro manjar. Mas se me ocurre, en este instante, que nos podemos mofar de los de afuera, invitándoles a probar su sutileza, entrándose hasta esta pieza y sus puertas no franqueándoles. Bien dicho. Idea brillante. Señores, ¿a qué llamar?
Los muertos se han de filtrar por la pared. ¡Adelante! Jesús, Dios mío, ¿Qué es esto? yo desfallezco. yo expiro. ¿Por qué te causa pavor? Quien convidado a tu mesa viene por ti. ¿No es esa la voz del comendador? Siempre supuse que aquí no me habías de esperar. ¡Mientes! Que ese cubierto hice poner para ti. Llega pues para que veas. Y aunque dudé en un extremo de sorpresa, no te temo, aunque el mismo Ulloa seas. ¿Aún lo dudas? No lo sé. Pon, hombre impío, el mármol, tu mano en el mármol frío de mi estatua. ¿Para qué? Me basta oírlo de ti. Tenemos pues. Pues te advierto que si no eres el muerto, ¿Qué? no vas a salir de aquí. ¡Alzad! No pienses, no, don Juan, que se levanten, porque en sí no volverán hasta que no me ausente yo. Porque la ira potente del Señor para contigo no requiere más testigo que tu juicio y tu conciencia. Al sacrílegos convite que me hiciste en el panteón, para alumbrar tu razón, Dios asistir me permite. Y heme aquí que vengo en su nombre a enseñarte la verdad, y es que hay una eternidad tras de la vida del hombre, que numerados estás los días que has de vivir, y que tienes que morir mañana mismo. Mas para esto que a tus ojos está pasando, piensa ser del alma aberraciones y de la aprensión antojos. Dios en su santa clemencia te concede todavía un plazo hasta el nuevo día para alumbrar tu conciencia, y porque su justicia comprendas mejor, en prueba de tu valor, vendrás a mi visita, vendrás, don Juan. Iré, sí. Mas quiero convencer de lo vago de tu ser antes que salgas de aquí. Deliras, don Juan, los hierros más gruesos y los muros más espesos se abren a mi paso. Cielos. Su esencia se trueca al muro hasta penetrar. Mancha de agua seca el ardor canicular. ¿No me dijo? ¿El mármol toca de mi estatua? ¿Cómo pues se desvanece una roca? Imposible. Ilusiones. Piensa bien que al lado tuyo me tendrás, hijo de Inés la Roca. Y si bien argullo, pues no la veo, sueño es. Aquí estoy. ¡Cielos! Medita lo que al buen comendador has oído y ten valor para acudir a su cita. Un punto se necesita para morir con ventura. Elígele con cordura, porque mañana, don Juan, nuestros cuerpos dormirán en la misma sepultura. ¡Vente, doña Inés! ¡Espera! Si me amas en verdad, hazme al fin la realidad distinguir de la quimera. Por Dios que ya me irrita el verme siempre burlado, corriendo desatentado siempre de sombras en pos. O tal vez todo esto ha sido por estos dos preparado. Mientras se ha ejecutado, su privación han fingido. Mas por Dios que si es así, se han de acordar de don Juan. ¡Don Rafael! ¡Capitán! ¡Ya basta! ¡Alzad de ahí! ¿Quién va? ¿Qué pasa? ¡Levantad! Hola, ¿sois vos? ¿Dónde estamos? Caballeros, claros vamos. Yo os he traído a mi casa, y temo que haya al venir, con artificio apostado habéis sin duda pensado a costa mía reír. Mas basta ya de ficción y concluid de una vez. Yo no os entiendo. Pardiez, tampoco yo. En conclusión, nada habéis visto ni oído. ¿De qué? No finjáis ya más. Yo no he fingido jamás, señor don Juan. Habrá sido verdad. Contra Tenorio las piedras se han animado y su vida han acotado con plazo tan perentorio. Hablad pues por compasión. Vive Dios, ya sé lo que pretendéis. Pretendo que me deis una razón de lo que ha pasado aquí, señores. Os juro a los dos
Que no habrá quien me burle a mí. Pues ya que os formalizáis, don Juan, sabed que sospecho que vos la burla habéis hecho de nosotros. ¿Me insultáis? No, por Dios. Pero si cerrados seguís en que aquí han habido fantasmas, lo sucedido oíd como me he explicado. Ver, decídmelo pues. Yo he perdido aquí del todo los sentidos sin exceso de ninguna especie. Y eso lo entiendo yo de este modo. Vos habéis compuesto el vino, semejante desatino para encajarnos después. Centellas. Vuestro valor al extremo por mostrar convidasteis a cenar con vos al comendador, y para poder decir que a vuestro convite exótico asistió, con un narcótico nos habéis hecho dormir. Si es broma puede pasar, mas a este extremo llevada no puede probarnos nada, ni os la hemos de tolerar. Soy de la misma opinión. ¿Mentís? ¡Vos! Vos, capitán. ¡Esa palabra, don Juan! La he dicho de corazón. Mentís. No son a mis bríos menester falsos portentos. Cuando tienen mis alientos, su mejor prueba en ser míos. ¡Veamos! Poned a tasa vuestra furia y salgadlo fuera. No piense después cualquiera que os asesine en mi casa. Decís bien, mas somos dos. Reñiremos si os fiáis el uno del otro en pos. O los dos, como queráis. Villano fuera, por Dios, elegid uno por primero. Sedlo vos. ¡Vamos! Vamos, capitán. Culpa mía no fue. Delirio insano me enajenó la mente acalorada. Necesitaba víctimas mi mano, que inmolara mi fe desesperada. Que al verlos en mitad de mi camino, presa les hice allí de mi locura. No fui yo, vive Dios, fue su destino. Sabían mi destreza, mi ventura. Dudo, temo, vacilo. En mi cabeza siento arder un volcán. Llevo la planta sin voluntad y humilla mi grandeza. No sé qué de grande que me espanta. O más creí en fantasmas, desvaríos. Hasta el fantasma aquel, pese a mi aliento, los pies de piedra caminando siento por doquiera que voy tras los míos. Y me trae a este sitio irresistible, misterioso poder. Los cielos, no está su escultura. Aquí me tienes, don Juan. Y he aquí que vienen conmigo los que tu eterno castigo de Dios reclamando están. Jesús, ¿De qué te alteras si no hay a ti nada que te asombre y para hacerte eres hombre plato con sus calaveras? ay de mí. ¿Qué? ¿El corazón te desmaya? No lo sé. Concibo que me engañé. Son sueños. Ellos son. Favor jamás conocido, el alma fiera me asalta. Que el valor no me falta. Me va faltando el sentido. Eso es don Juan que está concluyendo tu existencia. ¿Qué dices? El plazo de tu sentencia está cumpliéndose ya. Lo que te avisó doña Inés y te he avisado yo y olvidástelo. Mas el festín que me has dado vengo a volverte. Y he aquí que cubierto para ti te he preparado. ¿Y qué es lo que ahí me das? Aquí fuego, allí ceniza. El cabello se me eriza. Te doy lo que tú serás. Fuego y ceniza he de ser. Cual los que ves en redor,
En eso acaba el valor, la juventud y el poder. Ceniza bien, pero fuego. El de la ira omnipotente tú arderás eternamente por tu desenfreno ciego. Con que hay otra vida más y otro mundo que el de aquí. Aunque es verdad lo que no creí jamás. Y ese reloj Es la medida de tu tiempo. expira ya. Sí, en cada grano se va un instante de tu vida. Y esos me quedan nomás. Sí, Tremendo Dios. Tu poder me haces conocer ahora que no me das tiempo de arrepentirme. don Juan, un punto de contrición dan a un alma la salvación, y ese punto aún te le dan. Imposible en un momento borrar tantos años malditos de crímenes y delitos. Aprovechalo con tiento porque tu plazo va a expirar, y las campanas doblando por ti están, y ya están cavando la fosa en que te han de echar. Con que por mí doblan. Sí, Esos cantos funerales. son los salmos penitenciales que están cantando por ti. ¿Y aquel entierro que pasa? Es el tuyo. ¿Muerto yo? El capitán te mató a la puerta de tu casa. Tarde la fe ciega penetra en mi corazón, pues crímenes a su razón, a su luz tan solo ve. Mas, con esta horrenda calma, ¿qué me auguráis, fieras sombras? ¿Qué esperáis de mí? Que mueras para llevarse tu alma. Y adiós, don Juan. Ya tu vida toca a su fin, y pues en nada creíste, dame tu mano en señal de despedida. ¿Muéstrasme ahora amistad? Sí, injusto fui contigo, y Dios me manda, tu amigo, volver a la eternidad. Toma, pues. Ahora, don Juan, ya que nada creíste, conmigo al infierno ven. ¡Aparta, piedra fingida! ¡Suelta! ¡Suelta esa mano! ¡Que aún queda el último grano en el reloj de mi vida! ¡Suéltala! Que si es verdad que un punto de contrición puede dar a un hombre la salvación de toda la eternidad, yo, santo Dios, creo en ti. Si mi maldad es inaudita, tu piedad es infinita. Señor, ten piedad de mí. Ya es tarde. No. Heme ya aquí. Don Juan, mi mano asegura, esta mano que a la altura tendió tu contrito afán. Y Dios, perdona a don Juan, al pie de la sepultura. Dios clemente, doña Inés. Fantasmas, desvaneceos, su fe nos salva. Volved a vuestros sepulcros, pues. La voluntad de Dios es de mi alma. Con la amargura purifiqué su alma impura. Y Dios concedió a mi afán la salvación de don Juan al pie de la sepultura. Inés de mi corazón. Yo, mi alma he dado por ti. Y Dios te otorga por mí tu dudosa salvación. Misterio es que en comprensión no cabe de criatura. Y solo en vida más pura los justos entenderán que el amor salvó a don Juan al pie de la sepultura. Cesad, cantos funerales. Callad, mortuorias campanas. Ocupad, sombras livianas, vuestras urnas sepulcrales. Volved a los pedestales, animadas esculturas. Y en las celestes venturas en que los justos están, empiecen para don Juan en la misma sepultura. Clemente Dios,
gloria a ti. Mañana a los sevillanos aterrará el creer que a manos de mis víctimas caí. Mas es justo que de aquí al universo notorio, que pues me abre el purgatorio un punto de penitencia, es el Dios de la clemencia, el Dios de don Juan Tenorio,